So, i-flex mo, madam. Oh. This one, oh. Ava and Eve. Ava and Eve, mga madam, size small. Uy. Ava and Eve, size small. Naka-inner. Naka-double. Naka-inner lining, mga madam, ha? Ava and Eve, mga madam, pa-code tayo dito ng sexy size small. Sexy size small. Sexy size small. Visible ka, Ma'am Giselle. Unahan lang. 60 pesos, code ng sexy. Ma'am Amy Karen, yours si Mata, madam. Yours si Mata, madam. Oh, gaano to puff? Ang mga size small. Size small, mga sisi. May pagkuli akong suot, so. Extra small to small lang. Extra small to small. Pwede gihapon pang bata, mga sisi. Oh, pang teenager. Pwede pang teen, oh. Extra small to small. Extra small to small. Code tayo dito, Bulaklak. Code Bulaklak 60. Pa-code Bulaklak 60. Ang suot ko ay may mancha na hindi na siya maaalis. Ma'am Brenda, 60 yours. Yours, Ma'am Brenda, 60. Sexy, sexy. Uy,